rona. Mosebetsi wa matsoho a rona o re tiisetse, o re tiiselletse, o re tiiselletse ona. Mosebetsi wa matsoho a rona o tiise. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Here we are today. It's a beautiful day. I hope everybody can see me. We're freezing. My fingers are damn dead. Oh God. Anyway, we're going to take it. Me ka khona ga thabe re nyakalle gobane ho itswe re lebohe le dinthong tsohle re eme sebakeng sena letsatsing la kajeno ke se ke hlalositswe lebitso la ka ke Reverend Tsepo Tshola ke hlaha ka mane ka Lesotho Council of Churches me letsatsing la kajeno re a leboha le rona ha re filwe sebaka hore re tlotla felehetsa enwa moratua wa rona ya ileng a hlonolofatsa lefatshe lena hobane a hlonolofaditswe ke Modimo. O ile a pota a hasa lentswe la Modimo a le hasa jwalo a sa bone mmala a sa bone e motelele a sa bone e mokgutshwanyane a bona fela hore o bona motho wa Modimo. We have seen His Majesty coming in. We've seen several dignitaries arriving also. Adhering to strict COVID protocols, and we hope that this morning will be according to how it is anticipated. We are expecting several speeches even from the delegation from South Africa. We saw Mr. Malema arriving. We saw, I think, Malobo Haye Jub also he's come to pay homage and respect. These are people who have been influenced greatly by the music of the legend Tsepo Tshola, and we believe that they will be here to pay their respect. Honorary Bishop
The program is just about to begin. I think this is one of the first speeches where the priest will be delivering the church service. We anticipate that from there on, several speeches from the family will be taking place from there. The Heroes Acre was established, and Tsepo Tshola will be the second person who will be laid in that particular place of the Heroes Acre. You'll remember that the King Moshoeshoe, who is the founder of Basotho, was buried on top of Thaba-Bosiu, but Tsepo Tshola will be laid to rest on this side, which is called the Heroes Acre. Liam? Mamelang jwale ka hlompho yohle lentswe la Modimo. Lona re tla le fumana testamenteng e ntjha ho baheberu. Kgaolo ke ya 11 ho tloha ka temana ya 13 ho isa ho ya 16. Freezing. Lona ha e fumanehile ba le tjena. Bao bohle ba swele ka tumelo. Ba iso ne iso ba di baletseng. Bampa ba di boletse hole. Ba di dumetse. Ba di dumedisitse. Mme ba ipoletse hore ba tsheng. Ba buang jwalo ba bonahala hoba ba tla moo e tla ba ha habo. Efela hojane ba ne ba sa hopotse lefatshe leo ba lefeletseng ho lona. Ba ne ba na le sebaka sa ho kgutlela teng. Empa jwale ba lakatsa lehae le fetisang ka molemo. E leng la lehodimo. Ke ka baka leo Modimo e fella hakana lentswe la Modimo, mme Modimo a hlonolofatse ka leo. Halimpota Tsepo ya
Rapele amantswe a molomo wa ka le menahano ya pelo ya ka di amohele mahlong a hao. Oh morena matlaka le molopollo wa ka ke a kokobela Jesu ha o phahame lebitso la hao le roriswe ka nako tsohle. Nkosi ndithemba wena mandikazwe ndidaniswe ka Kriste morena. Amen. Ha ke dumedise lelapa la ha Tshola leo le hlahetsweng ke koduwa. Modimo a kgotso a letse hantle. Ke le dumedisa bohle lebitsong la morena le mopholosi wa rona le Jesu Kriste. Amen. Lengolo leo re le badileng ka jeno bukeng ya testamente e ntjha ya Baheberu ntumelle moratua ya motle go reya molaetsa wa ka lebitso My Home Sweet Home. Ikhaya lam la phakade. Mongodi wa buka enana ditsebi ha ba re fi hantle hore buka ya Baheberu e ngotswe ke mang. Empa tsela yeo Paulos a tlwaetse ho ngolla mangolo a hae ka teng dikereke tse supileng ho bontsha hore ho Baheberu ha e qaqe hantle hobane ba botsana hore e ka ba ke yena kapa ke Apollo na kapa ke Priscilla ha ba fumane hantle taba ena hore e ngotswe ke mang. Mme jwale ba dumellana hore empa batho banana ba bua ka Timothy jwale ka moena. Ntumelle momamedi ya rateileng purpose ya buka yenana ba re e tlisa go present the suffering and the superior of Christ. Ho Baheberu e ba khutlisetsa tseleng ya ho loka le ho ba tsoseletsa tumelo hore Jesu ke morena ka nako tsohle. Mme jwale Baheberu ba re jwetsa hore ba re bao bohle ba shwela ka tumelo ba isonewe tseo ba di balletsweng empa ba di dumetse ba di bonisetse hodile ibile ba di dumedisitse ebe morori kapa moroki a ba re ke moeti ke le tseleng ke feta ke tsamaya le bothata ke lebile hae le fifi lona le ka ba teng nka tsieleha ana ke bela king ke lebile hae ba bua jelo ba batla mo e ka ba ba habo teng. My home sweet home le hae leno ke lo moroki o mong ha bua ka lona a re sekuye ndleya ya lizwe la bomi ikhaya labantu bahleli ngenyengo uthi ngaba noya na nina naphezulu enkosini empantate honorable yana ore there is a land so sweet and free all the joy will soon be mine. There is a shining light so bright there is no dying over there. Oh, Bulaland, sweet Bulaland, upon that height there stands another viewery that just passing over a mansion that will prepare for me. Le haya lenana
my home sweet home. Utlwa e tswela pele morari o mong ha bua kapa buka ya Bakorinte ba bobedi temana ya bohlano ha ipaka le haelena e re fela re a tseba motho a bua mantswe a reng e fela re a tseba o keke ba mo fetola monahano o bua ka ntho e tsebang hore re na le leaho le hodimong le sa etswang ka matsoho e le ntlo ene ka re motlotwa o re mohlaki e thubehang e peperanang re na le leaho le hodimong my home sweet home ikhaya lam la phakade ke motho a tsebang seo a buang ka sona ha ithewa 17 re ka hobane ha re le ho Kreste re di bupua tse ntjha tsa kgale di fetile e re bona tse ntjha di a fetoha jwale my home sweet home e re le haelenana e be re e fela jwale ba ina le sebaka sa ho kgutlela lefatsheng leo ba falletseng ho lona empa ba lakatsa bothata ko lakatsa le hae le sa etswang ka matsoho e le lehodimo my home sweet home le hae le nana moroki a ba re phezulu enkosini kuhleli inyweba zodwa ofuna kuya khona makazithandazele alungisele umoya wakhe emomoroki a ba re lehodimo le lokile teng bohloko bo fedile ho thajwa moreneng ha ko utlwela ho na le bothata ba kileng ba etsahala Tsepo le Tshepang e mong na graduate ka khutla jona ba ya hae mme ho na le koloi e ntata bona anana le yona ba bitsa ka ke Balfort mme koloi ena bothata gore ene sa start kwa skia ho no tshwanetse hore o nke spanere o ya ka pele ho yona o lo isota hore e start mme jwale ntate wa bona a ba nela yona ba tsamaye ka yona my home sweet home mme jwale ha ba tsamaya ba fika teng ba sito ho fumana sebaka moo ba ka behang koloi teng empa jwale ba fumana hore ho na le sefate moo ho na le parking teng ba fitla ba e beha teng ya ba sefefo se a fitla se hola sefate sa wela hodima koloi enana sa e fetola tshobotsi ya ba Tshepo o founela ntata yore ntate jwale re hlahetswe ke mathata koloi e wetswe ke sefate ntate wa hore e kaba ho etsahetse ore e fetule le tshobotsi ha e sa le ka mo e leng ka teng ntate wa hore e ya ka pele Tshepo we start ya ba o sota spanere senana koloi ya duma ya ba fonela ntata hore e ya ntate koloi ya duma jwale a re Tshepo ha e duma koloi ha e kgutlela hae ha e duma koloi ha e kgutlela hae hae ke hae ntate Tshepo ha e duma koloi ha e kgutlela hae le hae leo moroki o bore o e tshwantsha le Jerusalema ya diterata tsa Gauta ke motse o bonesang ke modimo ka sebele hae ke hae ha re mo lokoleng a kgutlele hae hobane Paulos o re ke titimile ke qetile sebaka ho nsalletseng ke moqhaka wa tlhola ka Kriste morena amen.
It is not how long you have been in service, but how well you serve God. Dear Peter, it is not how long you have been in service, but how well you serve. Utsho jwalo le ntate Mobu ha o ka wa tadima rona o sebeditse jwang ha sebeletsa Modimo. Ka baka la COVID re sitwa ho mo sebeletsa ka moo a neng a ikgethetse ka teng. Motho yo re mo bolokang tsatsing le senatla ruri sebini. Ho na le pina yo ke re ke mona yo a neng a e bina tisa wa e bine re mo kopa ra e bine e reng give the fort to Africa. Ke batla ho bina ntho e bitswang mono chorusing referendum nyana teng o to chorus mono e reng tell the love of Jesus by the hill and waters. God bless Africa and the sons and waters. Tell the love of Jesus by the hills and waters. God bless Africa and her sons and daughters. Ntate re leboha tshebeletso ena eo re entseng e khutshwane eo ka yona re neng re bua le ho leboha le ho felehetsa enwa ntata rona enwa ngwana bo rona enwa ntata moholo wa batho ba bang ena motswalle sebini ambassadora yo lefatshe le motlotlang re bone hohle lefatsheng re bone le naheng ya America re bone mo banna ba emeng ba motlotla lefatshe le re ruri Lesotho ruri ntate Mokotedi ruri bana ba Tshola bane ba tswetse senatla enwa ine le mohale wa bahale re mo khutisetsa Modimo tsatsing la kajeno ho wena hona le dintho tse ngata tseo a fitileng ho tsona ntate tse ding tse bohloko tse ding tse monate empa o ile wa mo pata mahlong a hao le direng tsa hae hobane ntate o itse o tseba ditsela tsa rona re keke rapela ka ho sa feleng hobane lefatsheng lena re ba fiti re ka le rata jwang ke nakong ena Modimo wa rona le rona re isa ntlotla le teboho ho wena re reng Mobu Tsepo Tshola o sebeditse o bile senatla Modimo ka hare ho kereke ya hao ya o leboha ka ho ba senatla sena ha re dihlong Modimo wa rona ha re tsamaya le wena ha re ka raphela le wena bosibu le motsheare empa mo re o boneng re utlwile Modimo ra bona le ka mahlo a rona le ha wa hlamisa molomo wa hao se dihlong o bolela Jesu ya pholosang batho le mo yang teng banna le basadi ba o tsebile hore e fela ka lentswe la hao sokollotse batho wa ba atametsa pela Modimo wa ba kgarameletsa monyakong wa lehodimo re a o rapella ro watametsa ho Modimo wa hao ho bontate Mokotedi ho watametsa pela bona ntate Tshola hore Modimo ha o ntso hela bana ba batho ha o ntso re kolwela batho le wena
ke o rekoloele le lelapa la hao le bana ba hao le ditloholo tsa hao ka Jesu Kriste morena. Amen. There is a land so sweet and free, and all this joy will soon be mine. There is a shining light so bright, there is no dying over there. Oh, Beulah land, sweet Beulah land, upon my life I long to stand. Hey, my heaven, my home forevermore. Sweet Beulah land, upon thy heights I long to stand and view the radiant Jasper's sea and mansions fair, prepared for me, and find all that eternal joy, my heaven, my home forevermore. Halimputsa Tsepo Yaka Kitariki ke hlomphe mookamedi ka le mokgetho wa sebaka sena ke Booking ki felmo ki a leboa ki kopa o mema ka bela Tshola ho fana ka pale ya in the then apartheid suppressing messages through their music, the band, and continued with their performance. And unbeknown to them that their fortunes were about to change. They signed a contract to become the resident band at Victoria Hotel in Maseru, where Tsepo's fortune would also transform.
he met the late Miriam Makeba and world-renowned flugelhornist, trumpeter, composer, and singer, the late Hugh Masekela. Following their encounter with Brahu, as he was popularly known, he invited Tsepo to join him on his tours to Botswana, Tsepo's home country of the Kingdom of Lesotho. May his soul rest in peace. Ho leboha Motlotlei, ke lebohe mmuso wa Motlotlei ka tlotla le hlompho e fuweng lelapa la Tshola hore ebe o bolokwa semmuso. Re nka e le tlotla e kgolo re le lelapa mme re a leboha. Ntate Tsepo re a mo tseba re le lelapa ka ho fetisisa hobane ba bang re hotse le yena, ba bang re bana ba hae. Ntate Tsepo o kene mosebetsing ona o haeba a ka qala dilemong tsa 1970 ho bina dilemong tse motho o hopola hore mmino e ne le ntho e kgesehang tjena, e hobosehang tjena, e le motho e batho ba atlehang ho tsheha ka ena. Ke hopola ntate a re ya monna ke a bona go jwale o batla ho etsa ena yeo e etsang empa no tswela pele o batla mosebetsi. Ntate Tsepo la sebetsa morija mono company e neng e bitswa McCarthy ya mohao nakonyana dikgwedi tse sa fihleng botshelele ho fihlela batswadi ba amohela hore Ntate Tsepo ha hona ntho a bonahalang a ka kgona ho e etsa ho feta ho bina. Mohlomong ho no ho le thata ho batswadi hore a ka etsa se ba se lakatsang e leng ho fumana mosebetsi hoba hona ho no sa bonahale ho nkuwa e le mosebetsi. Hobane jwale mohlomong o na imelwa ke tlase ya ona hana o tswetswe ke bomang. Batswadi ba Ntate Tsepo ba kopane a ba qala ho tsebana ba le stage morija mane ka 1938. Ke nnete hore re hotse re ntse re bapala ebe re bitswa fela wa qeta le kene ka tlung ka mona le Lesotho bina ebe re se re bina mo hore na o ntshwetsang wa tloela o tlo bina. Re tla hopola taba tse ngata haholo tsa Ntate Tsepo. Ntate Tsepo in the late 60s lelapa leso batswadi ba ka le baholwane ba ka ba ne ba na le ho memelwa lelapeng le leholo ka hara naha ena. Tsatsing leno a tsibileng Ntate Tsepo tse siyo mona lapeng mona. Ntate Tsepo ha esale a tsitlallela pina. Ke kopa ho le qoqela ena beng ba ka hore Ntate Tsepo lentswe lena le hwashang le e ne e se lentswe la hae le
ha qala pine mona ho fumane rona le lefu le tshwanang le labo bontate ba diagente bana ba lentswe lena e kang le a tjha ona le operation e tlamehang ho e ka tlotla tsa di fumaneng mona habo empa re le lelapa re kopa re hape re elelletse hore Tshepo ha e sa le wa rona ba ha Tshola fela ke wa rone re dumetse tjena hore a tle Thaba-Bosiu mona hobane re utlwa le tlotla hobane rona Basotho re a tseba hore ha re fihla Thaba-Bosiu jwale re fihlile kgubu re a itseba re boma mme re a lebo morena a Thaba re a o tshepa ntate nwa sodi letso sa rona re le Basotho bomme le bontate ntumelleng ke lebohe bohle ha ke kgole re le lelapa re ne re leletswe etsa ya tshehetso le matshidiso a re di a fumane re a lebo re kopa bohle e ne e se e fihlile ha re mo kopeleng matla ho ntate Modimo a tla phomola e gore bea gore na ne ke ema ka nqane ba le bophelo mona kenye etsang ho tla le bohloko ha nako ya ha e fihli ka mantswe yana le ya mang ke a leboha. Majesty, King Letsie III, Right Honorable Prime Minister, President of the Appeal Court, the Speaker of National Assembly, Deputy Prime Minister, the Chief Justice, Honorable Ministers, and in the interest of time, protocol observed. Dumelang. Giving honor to this great ka hlompho hobane the great ones. I stand here before you representing, and I stand before
many like Ntate Tsepo Tshola, Ntate Huma Sikela, Memire Makeba, Kaifa Semenya. I'm the fortunate one to grow up under them. I'm the fortunate one to be guided by all of them, whether it's in America, Lesotho, or South Africa. So on behalf of the entire industry, South African artists, Basotho, I want to take this opportunity to honor this great man. It's very rare around the world you have a man like Ntate Tsepo Tshola. And we used to joke around a lot. He used to say, only in death, only in death, only in death. And now I am privileged enough to firm up and affirm that Ntate Tsepo Tshola is far beyond legend. These terms are used very loosely in our industry, in the media. Africa, very rarely do you have an artist that represents two countries and two cultures all at the same time with such great excellence. So on behalf of my family, Morake, Tahanes, all the talent and all the industry people in South Africa and all the industry around the world, we are grateful, and that Tsepo Tshola may rest in peace. And finally, our greatest and deep condolences to the Tshola family. Thank you very much. Ra leboha. Re a leboha Ntate Morake. Ke kopa motating ona ke meme morena wa Sehloho wa Thaba-Bosiu a tlo beha mantswe le go ananela hore re hlile re teng mona ka tumello ya hae. Ke a o mema morena wa ka, morena wa Thaba. La pina e tshabehang ka hona re a o lebohela Lephuthi hobane o entse mosebetsi o moholo o kgabisitse Lesotho mme re tsamaya ka kgotso leqhawe la maqhawe ke mema Ntate morena wa ka le ha ene tla ba wena ya mo bitsang Ntate Sempe Kgabashane Masupa go tla fana ka matshediso le yena mothong yena wa hae. Ntate ke a o mema nyoloha moholo wa ka. Ki khotso motsamaisi wa tshebeletso ya letsatsi la kasheno ka wena kontumelle ka bohlanka ke ise hlompho ya ka e kgetheileng ho ra Basotho motlotlo e kgosi le tsielo a bogago
ke hlomphe mohlomphehi Tonakgolo, ke hlomphe matona a motlotlehi, matlo a mabedi a ketsamolao, haholo ke hlomphe morena wa ka ya qetang ho theoha e le morena wa Thaba. Ka hara ntlo ya bakgethwa ke hlompha mokgethwa wa tikolo ena. Ke dumellwe hle ka lebelo le leholo ke hlomphe moemedi wa naha ya Afrika Borwa. Ke hlompha lelapa la Tshola, ke hlompha baruti ba Moshweshwe, kereke ya Mofu, dibini tsa Lesotho le South Africa, baeti ba tlileng kwano tshebetsong ena ya mahlonoko, bomme le bontate mo le Phuthego. Ke tsebile Mofu, village pope Tsepo Tshola ho tloha kgolong ya hae teateaneng, empa o ile a arohana le nna ke mosebetsi wa hae wa ho bina. Ke lemong tse haufinyane tje re ile ra boela ra kopana. Ke kopana le yena ke le Maserumane parlamenteng, a kopa re kopane, o na le ditaba le nna, ka mo fa tsebe. A re o phela sebakeng se mo kgahlileng haholo motseng wa Kgohloa, o qadile motlotlwana mme o kene temong ka matla ka ho kopa masimo a batho a le maseahlolo le bona. Masimo ao o boletsa a le manyenyane haholo ho yena, mme o kgahlilwe ke tshimo ya ka e pela tsela e bitswang Makgabane, mme a nkopa ho mo lokollela yona a ke a e sebetse. Ke ile ka mo tshepisa hore ke tla bua le motho ya e lemang a mo suthele yona. O ile a thaba haholo, o lemme tshimo ena ho ntate Motlotlehi Kgosi, mmuso wa hae le metswalle ya hae mminong wa Lesotho le Afrika Borwa le naheng tse mo tsebileng. Ke leboha haholo ra Basotho ka ho tlotla Mosotho ena wa hae ka mmuso wa Lesotho esita le wa South Africa ka seodi sena se bileng se re behileng mmapeng wa lefatshe ka talenta eo Modimo a ileng a mo fa yona. Tšhaba seo sa habo rona. Bokang Modimo wa khanya Modimo ri yenze
ke a leboha motsamaisi wa dipuisano ke ise hlompho ya ka ho motlotlei ga Basotho ke ise hlompho ho tonakgolo ya le mmuso wa hae o teng kwano ke ise hlompho ho Basotho ba teng kwano kaofela ha mmoho le lelapa la ha Tshola a buang mona ke morena Montwedi Mmota ke morena wa Batlokwa ba Mmota ka mona ka Qwaqwa mona mo re tsamayang teng ke tsamaya le MEC ya rona ya Sports Arts and Culture Mme Mahase re tsamaya mona re tlile re tlo lla le Basotho re tswa ka Afrika Borwa ka senatla sena se weleng mona Ntate Tsepo Tshola ke mo tsebile ka nakonyana e khutshwane ha na tlile ka lehaeng ka mane ka Qwaqwa ka 2016 ha ne ke hlomamiswa jwalo ka morena e moholo wa Batlokwa ba Mmota o na le teng a tsamaya le bo Ntate Budaza ka mono ke ha ne ke qala ho mmona ho kopanya mahlo le yena a eletsa ka tsena tsa puso a nkeletsa ka tsa bophelo ke ha ke tla bona hore ka nnete re phela le batho Ntate Tsepo Tshola ha se moahi wa Lesotho fela le rona ka South Africa re re kwa rona ha se South Africa fela ke lefatshe kaofela mo le ha o ka fihla e mong a tswang Europa kapa a tswang USA ka mantswana a makgutshwane Basotho ha re tshediseheng lapa la Ntate Tshola tshedisehang motlotlei setjhaba se lahlehetswe motlotlei o lahlehetswe mona ke senatla sena se weleng mona kajeno ka mantswe ana ntle le ho senya nako ke tla siela MEC hore a tswele pele ka tse ding tsa ditaba ga lebo Oha morena Erikise tlhompho ya ka ho motlotlehi morena wa Basotho ke ise tlhompho ya ka ho tonakgolo le matona a hae ke ise tlhompho ya ka ho baruti ba kereke ya Ntate Tshola hobane nakong ya jwale re hloka matla hobane sena se hlahileng re ne re sa se lebella ya nana lo ibina hobane ene re ha re tsamaya re ya di festivaleng a lo performa ne re na lo tsamaya le yena ka koloing a ba qala sefela be re mo joina a re hai o le tlaila maki ke re mara ke le tlaila hobane le tlaila la moreneng ona rata yona ena a re oh, Beulah land, sweet Beulah land,
Upon thy heights I long to share and view the radiant jasper sea and mansions fair prepared for me, and find on that eternal shore my heaven, my home forevermore. Ke utlwa ke lakatsa hore re ke re mminele hobane ne le ntate wa pina a khutla re nako ke yona ya ho rapela mahlomoleng o nthatile o nkgethile kganya le boko ho wena ntate hai tori sole kompo ho wena ntate pisola hao hero diswe kamihla yote pisola hao hero diswe kamihla yote. Ho ba lelapa la ntate Tshola re tlisitse matshediso ebile re a tseba hobane rona ha re bone dipelo tsa lona, empa ke rata hore matshediso a nnete a tswa ho Modimo. Le re bona re tletse mona, re tletse for nakonyana, ha le fihla ka tlung le tlo bona moana dula teng, le hopole hore kana ona dula mona. Ha hona se hlola Modimo, ke Modimo wa dipelo, Modimo wa matshediso. Re rata hore re le mmuso wa Freistata ho lokile o no re adimile ebile o boetse o latile. Ke a leboha. Re a leboha boemedi ba mmuso wa Afrika Borwa. Re kopa mothating ona ke meme letona la bohahlaudi le tikoloho la mmuso wa Lesotho hore letle
security forces, members of the Council of Qilwane A01, church leaders, Ntate Tsepo Tshola's family, members of the music fraternity, representatives of the media houses in our midst this morning. Bontate le bomme. I feel greatly humbled to have been afforded this opportunity to convey on behalf of the Minister of Tourism, Environment and Culture my heartfelt condolences to Ntate Tsepo Tshola family and friends, the music, fraternity, entertainment industry, and participants at each and every corner of our country and beyond. We cannot erase your pain, but we can help you shoulder the burden and to get back on your feet. Life is better when we are together because we are stronger together. The nation is mourning the departed soul of Ntate Tsepo Tshola, a titan of the music industry, a legend, a towering figure has fallen. We have been robbed of a seasoned Afro jazz artist, a jewel of note, one of a kind who had a few equals. We have been robbed of Lesotho's finest breed, who was incredibly talented, who earned his fame as an internationally acclaimed artist. His legacy will forever remain for posterity, and his name will be engraved on stone. This has been a trying time, a period of much pain and sorrow. The devastation has been immeasurable. Amidst this sad reality and tears, we have taken time to reflect. We have come out to celebrate a life well lived and to honor the legacy of Ntate Tsepo Tshola. We have quite often been told that dreams don't have an address, but Ntate Tsepo's dreams had an address, which was his home. Following an announcement about his sad demise, I paid a courtesy call to his family. His nostalgic brother, while reminiscing about their formative years, he took us down the memory lane of great moments and good memories of their past. He told us that both their parents were good singers. Then I knew that Ntate Tsepo was born with the talent of music clenched tightly in his fist. Music coated his genes and ran in his veins. Indeed, as the saying goes, life does come with an instruction manual. He was born to sing, he was born to win. Ntate Tsepo worked very hard to become the best in what he did and attained fame. Contrary to the perception that fame is a highly intoxicating drug, Ntate Tsepo remained grounded. He made his values his moral compass and owned his greatness with grace. His stamina and tenacious spirit sustained him in this highly competitive industry. Ntate Tsepo was a beacon of hope. Many young and upcoming musicians saw him as a manifestation of their dreams and aspirations. He made an immense contribution in unearthing and nurturing talent in the music industry. For this reason,
As the Minister of Tourism, Environment and Culture, we saw him as a lighthouse that many looked up to. Ndate Tsepo's sudden passing came at a time when my ministry had just established the unit of Lesotho Copyright Society of Authors and Artists, which is intended to collect, manage, and distribute royalties to owners of works of creativity. It was the ministry's strong conviction that Ndate Tsepo's vast experience in the music industry would continue to inform the government's decisions in policy formulation and implementation for the betterment of the industry. Now, Ndate Tsepo is no more. He is silent. We can no longer ask any favors from him. Ka hona, re phutheile mona ho tla kopa Modimo o matla ohle, hore thusa, hore re hulukile. Moya wa Ndate Tsepo, mobu tshola, o phomole ka kgotso. The Right Honorable the Prime Minister, it is now my humble duty to invite you to the podium to deliver your condolences. Ki dumetse umurena ki mu neile bilu yaka yana uyinesi Mhlomphehi motsamaisi wa tshebeletso ya kajeno e mahlonoko ntumelle ntate hore ke hlomphe motlotlei hloho ya naha mookamedi wa ntlo ya mahosana motsamaisi wa dipuisano ka ntlong ya bakgethwa moahlodi e mogolo motlatsi wa tonakgolo ditonakgolo tsa mehleng le batlatsi ba tsona lona matona kgabane le batlatsi ba lona baahlodi ba baholo marena sehloho wa teng kwano mme ka ho kgetholoha morena wa sehloho wa sebaka sena morena wa Thaba le moeti wa hao ntate morena Gabashiane ditho tsohle tsa matlo a ke tsa molao ho kenyeletsa le bahlomphehi ba tswang ka holane la Afrika Borwa. Your Excellencies, heads of diplomatic missions and international organizations. Baeti bohle ba rona ba tswang Afrika Borwa le dinaheng tse ding
go tlalla le rona moswang ka jeno. Mongodi e moholo wa mmuso, bangodi ba baholo ba makala a mmuso ba teng kwano, diofisiri tsa mmuso le tsa mafapha a ikemetseng tse teng kwano, lelapa la Tshola leo re tlileng go tlalla moswang le lona ka jeno, baruti ba moshweshwe, boemedi botlhe ba mmino bo teng kwano le bo re shebeletseng hohle mo bo leng hona teng, bomme le bontate. Ke a le dumedisa bohle. Basotho ba heso, kajeno ke letsatsi le bodutu leo bohle re siameng. Ke tahlehelo e kana-kana ya kakapa le pelesa ena ya rona e meja yeo kajeno e wileng moleng wa ntwa ebileng e orohetseng badimong bohle ba setjhaba sa Basotho. Mosebetsi o ke o romilweng o mokgutshwanyane fela ke ho tla hlekela le ho emisa ntata rona ra Basotho, ho tla re fa matshediso le ho re tlamella maqeba dipelong tsena tse sithabetseng ha bohloko ka tahlahelo ena ya naledi ena ya rona Basotho e kileng ya re sebeletsa haholo ka kganya ya yona sedikadikweng sena sa mmino, moo e neng e tsanyaola ka lentswe le phefa le hlabosang seka la tswere lla e binela maphoqo. Ao ruri kgalala ya rona e kgabane e kileng ya tsanyaola ha monate lapeng kwano le mose ho mawatle jwale ka ha re se re utlwile. Matjhabeng a lefatshe, dithaba, matsha le dihleke-hleke tsa didietsa ka thabo ha di utlwa molodi o monate wa the village pope. Ruri ntate Mtlotlei o lahlehetswe ke taemane ya bohlokwa e neng e fana ka melaetsa e matla dipineng tsa yona ebile e rorisa morena Modimo wa makgotla, yena moabi wa ditalenta tsohle tse akgang yona ena ya mmino o mathemalodi o ntate Tsepo Tshola a neng a thabisa dipelo le barati le babamedi ba mmino ka teng. Re a tseba hore ntate Tshola o qadile pina dilemong tsa bo 1970 jwalo ka ha re se re bolelletswe, empa o ile a tuma haholo dilemong tsa bo 1975 moo ba neng ba khitla manothi ba bile ba betsa katara hampe fela sehlopheng sa Uhuru, ba theputsa Lesotho mona, South Africa, London le dinaheng tse ding tsa lefatshe, ba tjhesa tukutuku ka mmino wa bona, ba tjekana le dihlopha tse ding tsa lefatshe sethaleng sa mmino ba sa itheke morwalo. Ke ka lebaka leo ka selemo sa 2017 a ileng a tlotlwa ka kgau e kgolo ya naha ena ya moshweshwe ya Ramatsiatsana e le sesupo se tutubetseng sa boetapele ba hae bo hlwahlwa bo a ipabotseng ka bona, a boela a abelwa a ba a apeswa boemo bo phahameng
ba tlhompho ya bo bishopo kerekeng ya ME Church of Africa Lesotho. Re leboha morana Modimo ka mpho ena e bohlokwa hakana rona re le Basotho. Re tla dula re mo hopola ka mehla ha re mamela lefa leo a re sietseng lona. Tade Motlotlei, la ha ke sa tjho ka nako e fetileng, rona ba bang ba rona sebaka sena re tseba e le letofeng. Mona moo ke emeng teng ntate kajeno ke qala ho fihla hobane e ne e le sebaka seo ntate Tshepo a emang ho sona, nna ke le tlase mane ke tlile tapotapong. Ntate ka boitlhompho re ne re tla botsa hore na Tshepo o bina neng? Re ne re dumella Mathapisana a qale a itse monate re emela qhoku ena ya hao ntate hore re tsebe na e tla kena neng, re tsebe ho atamela. O re siile kajeno ntate, ke ne ke re ha ke buile hakana ke itlositse diboba ntate ka boikokobetso, ke kopa o atamele ntate, o tlo re tlama maqeba ka matshediso. Ke a leboha. Impatwale ho fetile baruti ba moshweshwe baga le bagadi ba Tshola le lona bomme le bontate bohle, setjhaba sa Thesele se bokaneng kwano letsatsing lena go tlalla moswang le bana ba Tshola. Ka wena moholwane wa ka ntate Diteboho, ke kopa hore ha ko o tshedisa le lelapa lohle la Tshola le bana ba mofu ntate Tshepo, o ko ntumelle ke etse jwalo le ha ke tseba hore ruri le imetswe, pelo tsa lona le di bohloko, e le hobane ha se kgale ha le ne le boloka me madintle. Jwale ke enwa ke mona letsatsing lena se le boloka e mong ngwana bo lona ntate Tshepo. Hona ke taba e bohloko ruri e ke dumelang hore e limetse maikutlo Sotho. Motho ya ileng a re thabisa ka lentswe la hae le monate, ka talenta ya hae
ya ho bina ruri re a itebohela re leboha Morena Modimo ka hona bomme le bontate ntate Diteboho hara dintho tse ngata tse a buileng ka tsona ka moholwane wa hae le ka lelapa labo o ile a hlalosa hore dinakong tsa kgajana tseo ke di hopolang le ha ke ne ke fokola o ile a hlalosa hore ntate Mokotedi Mema Dimpho le bana ba hae ba ne ba tjhakela lapeng mane ho a bina meruri ke taba yeo e sale e dutse kelellong ya ka le pelong ya ka bophelo ba ka kaofela yeo nkekeng ka e lebala ke rata hore ke eketse fela ka hore ntate Mokotedi le Mema Dimpho ba ne ba sa e fela lapeng moo ha ntate Bereng le Mema Mohato ho isa pina ka hodimo ho tsohle ba ne ba isa thapelo bona le ba bang baruti ba kereke ya AME e ne le thapelo yeo le yona nkekeng ka e lebala ba ne ba isa thapelo e le baruti ba AME e le thapelo e tshehetsang e matlafatsang lelapa dinakong tse thata hobane ruri ka dinako tseno ho ne ho le thata re ke ra e lebala re le lelapa la ntate Seiso re ke ra lebala re le bana ba ntate Bereng le Mema Mohato tshehetso e sa thekeseleng yeo re la ga e fumana ho lelapa la Tshola mme moholwane eno wa ka le bana ba bo kaofela ba phetse ba hotse ba tseba tabena ha ba e lebala mme ka hona ke a ba leboha bomme le bontate ruri re leboha Morena Modimo ka senatla sena mme re a leboha pelo tsa rona di bohloko empa re le ba Kreste re le badumedi re tlameha hore ho ntate re a leboha ho lokile thato ho phethahetse ya hao mme re a amohela re ke ra pheha kgang le Modimo
e se ka gona ba salang haholo-holo lefapheng la pina. E se re ka sala re itshwaraletse ka mehlala e siwang ke senatla sena. E se ka re ka haha hodima mekolokotwane e tsitsitseng e siweng ke Tsepo Tshola. Ruri re a leboha. Moya wa hae le meya ba dumedi bohle o ke o phomole ka kgotso mosong wa mahodimo. Ke a leboha. Ten dumeleng ke meme mongodi e moholo a lekala la tsa lehae ho re fa ditsebiso ka morao ho moo kereke ya Tamele e tlo re etsetsa thapelo re nto tsamayang re lo feletsa le ho boloka masapo a Ntate Tsepo Tshola. Ntate PS. Ntate Mhlophe Tunakgolo bahlomphehi bomme le bontate ditsebiso di ka tsela ena e latelang. Mokoloko o yang setsheng sa bafu moo re lo boloka masapo a Ntate Tsepo Tshola o tla ba ka tsela ena e latelang. Mokoloko o tla etellwa pele ke dithuthuthu tsa sepolesa tsa tshireletso tse tla re etella pele ho fihla ka dinqalong, mme ka morao ho dithuthuthu tseo e tla ba kereke. Koloi e tla be e nkile Ntate Moruti le moifo wa kereke ke yona e tlang ho latela, mme yona e tla latelwa ke koloi e nkileng mofu, mme koloi eo e nkileng mofu e tla latelwa ke moifo wa diofisiri tse kgolo tsa tshireletso. Hang ka mora moifo wo wa diofisiri tse kgolo tsa tshireletso e tla ba dikoloi tsa bahlomphehi, mme protocol e tla re tataisa dikoloing tseo tsa bahlomphehi hore na ke dife tse seng di laotswe hore di tle di be mokolokong oo. Ka morao ho tsona e tla ba dikoloi tsa lelapa le baeti ba lelapa bao lelapa le seng le ba hlwaile.
ke ona mokoloko bo mme le bontate o tlang ho ya dinqalong mme rona bohle bao re sa hlahe mokolokong ona ka lebaka la sebaka seo se huang ho sona re tle re ananele hore re tle re tswe re ntse re le ka kwane re tle re dumelle mokoloko o tlo tsamaye ka tsela eo o hlophisitsweng ka teng. Ke lebohile haholo ntate Mngodi e moholo wa mmuso. Bo mme le bontate ha kereke e ntse ya tamela ke le hopotse hape hore re ntse re sebetsa tlasa tlokotsi ya boemo ba lefu lena la COVID-19. Re nne re etse tsohle re ipapisitse le melawana e re tshireletsang jwalo ka ho boloka sebaka se lekaneng dipakeng tsa rona le ho rwala dimonkwana le ho hlapa matsoho kgafetsa. Ke ka boitelo le boikitlaetso le boipaballo ba rona re ka tsebang ho hlola lefu lena le boima le aparetseng lefatshe. Kereke. I need your touch. Once again, I need your touch. Yeah. Once I need your touch. Once again, Lord. I need your touch. I need your touch, my soul. How if I try? Oh, Bettina. Bomme le bontate ha re emeng ka maoto re etseng thapelo. Ntata rona ya mahodimong lebitso la hao ha le ke le kgethehe. Mmuso wa hao o tle, thato ya hao e etswe lefatsheng jwalo ka ha e etswa lehodimong. O re fe kajeno bohobe ba rona ba letsatsi le leng le le leng. O re tshwarele melato ya rona jwalo ka ha re tshwarela ba nang le melato le rona. O seke wa re isa melekong, o mpe o re lwanele ho ye mobe. Re leboha ntate ha o tsamaile le rona ho fihlella mona. O bile modimo ha wa ka wa re phoqa. Re mametse ntate le wena ka baka la hobane re ile ra o kopa hore re tsamaise ko wena. O re tsamaisitse hantle ho fihlella mona. Hlononofatsa e mong le e mong ya beileng maoto a hae mona ya buileng. Lentswe la hao a eke le bone la maoto a rona e be le seditse le nya rona. Jehova le hlononofatse mme a le boloke. Jehova a kgantshetse sefahleho sa hae ho lona mme a le hauhele.
a re eteletse sefahleho sa hae ho lona ho fihlella re tlo kopana le yena jwalo ka ba bang ba ileng le rona mohaong wa hao ka Kriste Morena. Amen. Tata yise Jehovah kimufoko diwa hao kitajesele matunga hao wena umupulu siwaka kibipediswe kibusuku sulu hello ya murati wa waka hakisi kitate kempa kikupela mata tumele tate gatise sole mamelo re ne re kopa ba ditshebeletso tsa mmošara ba tle ba atamele ba tsebe gore jwale ba tlo re thusa oh
Yasiba, oh, Uragala, Katsepama, Kakehuana, Tati, Iri Hakikala, Toko ya hao, Udisa, Pelosa Bana, Semodoku, Rabasiti, Hanyali Popo, Uenantate, Tori Solid Thompo, Uenantate, Bisola, Eroriswe, Bisola, Eroriswe, Tori Solid Thompo, Uenantate, Bisola, Eroriswe, Bisola, Eroriswe, There is a land so sweet and free, and all the joys will soon be mine. There is a shine in light so bright, there is no dying over there. Oh,
Le
Away.
teng ka mona. Ma-Methodist a teng ka mona. Bapholoso ba teng.
I need your touch, Lord. I need, Lord. Once again, Lord. I need, Lord. I need your touch, Lord. I need, Lord. Once again, Lord. Ere kaha o khatile modimo matsausi o bisa moya wa ngwana bo rona Tsepo Tshola ya ratwang ya tuhileng re kenya seteko sa hae fatshe mme re re mobu o boele mobung molora moloreng leroleng ka tshepo e tiileng ya hore bafu ba leng ho Kreste ba tla tswela bophelo bo sa feleng ka baka la morena le mmoledi wa rona ya tlang ho fetola mmele ya poloko ya rona hore e be jwalo ka mmele wa hae o kganyang ka tshebetso e matla yo ka yona a tsebang ho beha dintho tsohle ka tlase ho yena e tswale hodimo le re ho nna wow ho tloha jwale ho etsana bafu ba tsela moreneng ho rialo moya hobane ba tla phomola mesebetsing ya bona morena re a utlwela morena re a utlwela re rapeleng modimo o matla ohle ho wena ho dula mmeya dumelang wena a tlang ho phela ka ho a ka dingwaga mme ya phelang a dumela ho wena a ke keng a tla ka ho sa feleng re a o rapela ka boikokobetso ntate hore tsosa lefung la pele hore isa bophelong ba ho loka hore e tle e re ha re tloha bophelong bona le tle re phomole ho wena mme tsohong ya bafu re tle re fumane re ena le kamohelo
matunga hao. Nere amo helema sonono, isonono leo, morawa hao, yara te hang hatang, ulibulela, ubuti, bau kubaratam, bau kubatabang haari, kuhu luna, batoro palipin, cinta i, amela muto o, dul ise ditiu hotoha, simulu hunyale pa, isa kuna, modena yama pau, yau ratela, pai na diso prati mumili, simulu kunyale, amen. Mahau amara nawaru na Yesu Kristo. Yerato la mudimonta e kwa panole maturi samu ya wakala leang. Kuliburu ke. Kupikela Kristo ata hutakarelata. Tujo mkijale na mwahimu. Kristo mwana. Yeraja. Yeraja itella muna. Hai bali jaliti, hotel jaliti. Tukupa, oh, okay. Tate haki sasi pila. Rapeleng, tate yamatause rona, ya ulebo Jehova modimo wa rona, o fihla karolong yena eo re fihlileng ho yona Jehova modimo wa rona. Tate yamatause, ya ulebo Jehova modimo re etelle pele karolong yena Jehova modimo wa rona. Lebitso la ntate la mora, lelang, amen. Re kopa hore e mong wa lelapa a tle a atamele mme a tlo re balla se ngotsweng lejeng lena. I'm inspired by life and motivated by death. Anything in between is a necessary experience. I have to go through. I am at peace with myself. Hulukile, hulukile. In loving memory of Tsepo Tshola, born 18th August 1956, died 15th July 2021. Amen. Mirsa Pumana Paloyarna Yalense 712. Ekota man se fela huyona a reng modimo o re thusitse go fitlhela mo. Anka lejwe a le soma dipakeng tsa Mmitse le Tshine mme a le rea lejwe la tso a le reha ebene.
le bana beso re tla dumellana hore batho ka lefatshe lohle hohle o ka ithuta ho tloha kgale batho o tsamaya lefatsheng o elellwa batho ba entse diemahale teng o hopola baratuwa ba bona o ka sheba mafatsheng le naheng ya boaelane o bona moo ba entse difika tsa bo Nelson Mandela le ba bang kaofela ba ileng ba feta lefatsheng lena mesebetsi e meholo diterata di reeletswe ka mabitso a bana ba batho hore ka letsatsi le leng bana ba lelapa leo le ba bang ba tla qoqela ba fete mona ba re na e kaba ke eng moo ba re ke lebitla la mohlanka wa Modimo mme letsatsing la kajeno bana ba Tshola kajeno ba tsamaletswe le ba tla re ka letsatsi le leng ba tla re Jehova o ile a hlonipha lelapa lena Jehova o ile a hlonipha naha ena Jehova o ile a hlonipha Afrika Jehova o ile a hlonipha lefatshe Afrika ba re ke moo ba re ke lebitla la mohlanka wa Modimo bana beso lelapa la Tshola mona ke moo teng le tla hopola hore Modimo le ha o le thata empa o kile wa re etsa hantle Jehova o kile wa re etsa hantle mme le tla hopola le lona take the baton and run le tla hana ka tsotho a re nkang lona bana beso nkang this baton and run mme mona a ke rate a le ka la hloka tsebo ditabeng tsa ba ithobaletseng mme o phomotse Tsepo Tshola mme o so setse fela hore ke bona tseo Modimo a ileng a di bua le rona ka ena mme ke a leboha letsatsing la kajeno Bishop Tsepo Tshola Roma la Kahmo Muhammad Amen. Química. It's only you and that guy. Check him before you move. Tshebetso yohle ka hare ho lelapa re a leboha ka monyetla o kereke ileng ya o newa ho phetha mosebetsi o felehetsa mohali enwa o felehetsa the bishop himself the village pope ka nnete ke tlotla e kgolo bana ba Tshola re a leboha
umurati antata Good. Sharp. Thank you. Yes, sir. Yes, that.
The spirit is inside. Moved by the spirit of God. Grab the tripod to put it here. Take it up.